Família husi timoroan na'in 100 asina deklarasaun traballadór ho SEFOPE atu bá servisu iha Koreia do Sul. Serimónia asina deklarasaun entre família traballadór no SEFOPE ne'e hala'o iha salaun Timor Lodge, kinta-feira, loron 17 fulan Novembru tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, husu traballadór sira uza oportunidade ho di'ak, servisu dixiplina, hatudu Timor-Leste nia kultura di'ak. Aleinde ne'e, hatudu mós solidariedade Timor-Leste koreanu sira, nune'e tane malu ho di'ak. Sira mós sei hetan oportunidade hanesan ita-boot sira. Tanba ida-ne'e mak nia husu, komportamentu tenke ser di'ak, loialidade, servisu tama ho oras, sai ho oras. Pois ida tan, ita-boot sira tenke ser lori ita-boot sira-nia an besik ba komunidade Koreia, hatudu dehan katak Timor-Leste ne'e ema di'ak. Se karik imi hela viziñu ho ema Koreia oan sira ne'ebé mak nia la iha forsa, nia la saida, imi mós bele hatudu solidariedade Timor-Leste ba sira. Ne'e di'ak, para ema mós bele tane imi, bele ko'alia Timor. Governu iha papél importante loke oportunidade atu bele bá servisu iha rai-liur, hodi hetan esperiénsia no hasa'e abilidade profisionál. Ita ho família aseita ita-nia, hanesan buat ida ke, maibé moru de despedida. Mós ita hameno netik buat ruma, sira lori bá servisu iha ema nia rai, tanba husi nasaun ida ba nasaun ida, ita presiza, tanba ne'e mak ita konvida ministru Mekae, mós mai tau netik lia hameno ruma, tanba sira lori Timor nia naran bá servisu iha rai. Será que ida-ne'e mak sinónimu husi atu halo diminuisaun ba dezempregu? Quer dizer, ida-ne'e mós papél importante mak tuir ita-nia governu dehan katak ita atu redús dezempregu, entaun dalan seluk la iha. Dalan mak ida, ita loke oportunidade ba timoroan sira atu ne'ebé mak servisu iha rai-laran, kontinua servisu rai-laran, ne'ebé mak atu bá servisu rai-liur, ita fasilita sira bele bá hetan servisu iha rai-liur. Objetivu sira-nian bá la'ós atu servisu de'it, maibé ita hotu hatene katak sira bá atu aprende, no mós sira servisu. Aprende hodi halo saida, aprende katak sira bá hetan servisu iha ne'ebá, sira aprende servisu ne'ebé mak sira bele hadi'a sira-nia skill, sira-nia abilidade. Loron ida sira fila mai Timor, sira mós bele kaer kuda tane rasik hodi servisu sira-nia rai. Ida bá buka osan halo saida, buka osan atu hadi'a nesesidade familiár, no mós sira bele halo kontribuisaun ba dezenvolvimentu iha rai ida-ne'e. Por ezemplu, sira halo uma, sira mai halo negósiu, ida-ne'e katak sira tulun governu mak ida-ne'e. Em termos de haruka sira sai ba liur, SEFOPE rasik iha polítika atu kria empregu. Kona-ba traballadór na'in-sia ne'ebé labele ba Koreia do Sul, tanba saúde la di'ak, no balun la iha osan transporte. Reportajen Setelinda Bragança, Aguida de Jesus, Televizaun Timor Post.